Ang muna-unay, kablawan kay man, ti nimbag nga bigat tayo amin. Kadagiti mangimatmaton, ti nalatak nga istasyon ti radyo tayo, Bombo Radyo. Ken kastamet, kadagiti ayayatek nga kabaranggayak. Ken kadagiti amin nga avid listeners ti Bombo Radyo Lawag, nimbag nga bigat tayo amin. Well, ma'am, umuna-unay, pagyamanag ti opisina ni Congressman Sandro Marcos, ti ay aten tayo nga ni Apo Mayor Brian Alcid, ken kastamit, kadagiti Apo nga DPWH sa region, ti agtultuloy suporta, ken ayat da, nga katulungan mi amang daldalos dito karayan tayo, tapnon maikat dagiti water lily, kadagiti ay ayatek nga kabaranggayak nga kankanayon nga tumultulong ken adadalat ta nga kadwa nga mang daldalos ken mang tagtagiben dito karayan tayo agyaman ak unay kadakwada ma'am ta nohan nga isoda amo yumet ti kaado ti water lily ti aglawlaw tayo ket iso ti manglaped kadagiti panagayos ti danom tayo aglalo no kastoy nga diretso ti panagtudtudo na han nga maikat nga alisto nga ngumato ti danom iti aglawlaw kasi datayo dito ikaawakan ma'am datayo ti catch basin dito iti pagruaran na no awan ti puyo-puyan tayo dito ken ni kataban may stock ti danom iso ti agkos ti layos dita sentro no ka kasi dito Dauraw Creek ma'am get dito iti pagruaran na. So nga pagyamanak onay kadagiti apong kankanayon nga tumultulong ti panakadalos dito karayan tayo ma'am. So napansin ni nga kap kat awanan dagiti water lily. So mayatan kap iti panagayos iti dano. Mayaten ma'am ngem dito ito panakaisayangkat dagiti agtupad ison dagiti addad to igid na no mapansin nyo addo da pa yan dagiti igid na ison to ti Brian da nga ikatenta han nga makuha ni DJ bakon at least naikat dagiti addad tatinganan dagiti addad ti igid nan ma'am isunto ti sumarsaro no madalusan ma'am. Kamusta mo ti monitoring tayo kap iti dagiti maumili dito'y kaawakan tatta. Kinagpaisuanan na sagbay nga imay da doktor itay agsapa ket adak nga sorsor particular ka dito igid ti karayan tayo ken dito yan ti baybay tayo ma'am. Kasi ni Apo Dios hanmet nga iso ti ngimato upay laonay detoy danom tayo so far so good pa lang po ngem tilang ladingitik unay nga ni ag 3 weeks detoy pa nagtudtudunan ket hampay simaya detoy baybay tayo so nga dagiti kabaranggayan tayo kakaasida tahan damit pulos makasalog nga mapanagkalap ma'am. So nabalaagan mo tanya kap dagiti mga lapti agda mga sitwasyon iti baybay awamat lang dagiti makalkalusot nga mapanagkalap kap. Awan kasi na po Diyos ma'am dagiti kabaranggayan tayo natulnog da ken awan nga minti mapapan nga jay nating nga parte na ma'am dito dalang asideg so nga awan ti no kastoy nga maditi tiyempon handa nga sumalogen ma'am. Kap napansin ni nasaganaan dati umay nga dati pa nagtutudo na gapo pala ang tanag iti sumagmano nga balay ket at iti galgalo ti pagtaingan tan or dati mismo batbato. Dito ngamin ma'am dito kabayag ti panagtutudunan ken yan ti weather forecast agsasaruno dito paspasangasangan tayo nga bagyo iti lugar tayo particular yan ti iso amin nga ket aglalo kadagito addad ti igid ti asideg ti baybay masapol dati agilak kadagiti kuada ma'am para iti seguridad met lang dito mong galmi sa kanyada. Kada ti napigsang panagtutudo na kap awan mo dagiti nangi-report kin ka kayat dan iti lumigas ka. Kasi na po Diyos ma'am awan met pay ta teko nakon hanmet nga isopay tay dakkel wenno imato nga permitida no so nga awan pay met ti may mas asideg kada tayo ma'am. Kap mensahe tayo kadagiti kalugaran tayo kada ti pala nga mapaspasaran tay tatang epekto ti habagat ka.
panawagak kadagiti ayayatek nga kalugarak nga agan anos tayo ken nagkarkararag tayo tani Apo Dios ti karaptan tayo kadagitoy nga tiyempo ken gundaway ket tumayo iti tulong ti gobyerno ta barbareng adda ti maipaay nga pagsilpo tayo iti angis tayo kadagitoy nga tiyempo ti kalamidad nga hantay makasalog iti baybay so nga ayan tayo ti agkarkararag kakabsat ken agridam tayo kadagiti kalamidad nga paspasangasangan tayo so ayan tayo iti panagridridam kakabsat gyaman unay ma'am.